Sledujete Československú Superstar a rozhodnutie. Máme za sebou už aj zastavenie hlasovania. To znamená, že vy už naozaj nič nezmôžete. Vlastne nikto z nás nič nezmôže. Akurát môžeme, povedzme, sa dozvedieť od poroty, aké sú ich tipy. Môžeme si, čo ja viem, povedať niečo o zajtrajšom dni, lebo zajtra máte aj vy voľno? Máme taky volno, člověče. Dneska je 16. listopadu, neboli novembra teda. Máme státní svátek dohromady. Já jsem byl úplně šokovaný, ty jsi mi říkala v zákulisí, když se teda vrátíme. Možná teďka tady někteří diváci nebudou vědět, o kom mluvíme, ale tobě prej přišel hrozně sexy a fyzicky tě přitahoval Miloš Jakeš. Ale ja som mala asi 9 rokov. Počkej, na tom se musíme zastavit. Fyzicky se ti líbil jako muž Miloš Jakeš. Tak lebo bol jediný, ktorý bol v televízii vtedy, no tak som si na neho zvykla. Taková politická superstar. No, a tak som si povedala, že taký sympatický ujo. Ja som si myslela, že to je inak ten, čo chodí zasvedcovať stromček, keď je večerníček. Že to robí Miloš Jakeš, som si myslela. Nekecej. No. A máte nějakou jakoby, rodina, vy přímo zkušenost přímo se 17. listopadem, jako s těma událostma okolo? No, moji rodičia so sestrou chodili štrngať na námestie a ja som doma sedela a pozerala som sa na obrazovku na tú masu ľudí, či ich tam nikde neuvidím. A som ich neuvedela, lebo im nevytvoril Milan Kňažko koridor. No, a bylo tam taky moc diváků, přímě řečeno, zbytečně. Ja mám pocit, že tu teraz ľudia, čo stoja, vôbec netušia, o čom sa rozprávame. Ale tak jako myslím, že aspoň něco slyšeli. Já osobně mám teda rodinnou zkušenost, že můj táta byl přímo 17. listopadu vlastně účasten těch demonstrací. Ano. Byl strašně naštvaný, protože mu tam rozbili ten plexisklový štít právě. To? Inak to je áno. My sme tiež mali my sme nemali plexislový štít, my sme mali kryštálový ešte po starej mame a to tiež nám tam vtedy rozbili. Co jste měli? Kryštálový štít. Co to je kryštálový? No nič, necháme to tak, dobre. Rodinný poklad to bol. Aha. 17. november budeme riešiť zajtra, ale už nie tu. Teraz si ideme povedať niečo o tom, čo sa bude diať a nejaké predpoklady má aj naša porota. Takže, Ondro, máme holé ruce. No. A prosíme poroto svobodné volby. Ano. Ale ještě než řeknu to jméno, tak mám pár slov tamhle pro toho blondiáka z Košic. Miro, protože po tom mým včerejším hodnocení na tvoji adresu mi volala spousta lidí, včetně mojí manželky, a říkali, že to bylo strašně přísný. Že to ve skutečnosti nebylo tak špatný. Tak já jsem si to pustil na internetu a skutečně jsem zjistil, že jsem se trošku mýlil, že to nebyla vesnická tancovačka, ale luxusní prvotřídní tancovačka pro 3 miliony televizních diváků. To jenom... A teď mám doma klid, rozumíš, jo? Ano. Teď mám doma klid. A teď to jméno... Denis Lacho. Ano, slyšeli jsme, že to byla taková vesnická tancovačka pro 3 miliony lidí, to je taková newyorská čtvrť. Vlastně. Taká menšia, ale... Byla menšia, takže taková vesnická newyorská čtvrť. 3 miliony diváků. Dara ide povedať meno. Hej, príde mi hlúpe opakovať už po niekoľkýkrát meno práve spomínaného Mira. Práve kvôli včerajšku, ktorých sa mu vyloženie podaril. Takže dneska asi aj ja prekvapím a poviem meno spevačky, ktorá mňa osobne včera najmenej okúzlila. Monika Bagárová. Tragédia, nešťastie Ano, takže a výkriky. minulý týden jsme měli 4krát řečené jméno Miroš Majda, teďka už máme Denis Lacho, Monika Bagárová, Marto. Takže to je těžký, nemusím opakovat. Pro mě to je trošičku jakoby těžký z toho důvodu, že ty, který se mi nelíbily, třeba minulý kolo, který pro mě byly jakoby na odstřel, tak mě v tom kole překvapili a přesně naopak. Já dneska řeknu Denis Lacho. Takže máme dvakrát Denis Lacho, zatiaľ raz Monika Bagárová, ešte to uzavrie Palo Habera. No, Miro, ja som tak v noci rozmýšľal, Ťažká noc. že to, čo som ti povedal, je pravda. Takže dnes poviem iné meno a poviem aj prečo. Doteraz boli 4 kolá. V 4 kolách Denis aspoň raz zaspieval, Miro aspoň raz zaspieval. Monika, zatiaľ čakám na to, či zaspievaš. Doteraz sa to nestalo, preto hovorím tvoje meno, Monika Bagárová. Je to 2-2. My môžeme už teraz zavolať na pódium notárku, pani doktorku Ingrid Lučanovú, ktorá má výsledky.
Roková notářka. Děkujeme, dobrý večer. Dobrý večer. Tak, ďakujem. Vždy dostanem. Tak počkej, teďka oni tady koukají zase, tak já podržím mikrofon. Podržme aj kartičku. Aj vy chcete vidieť, áno, áno. No tak poďme nejak na to. No, do roboty, kamaráde. Co jsi tomu říkala? No já tomu nepoviem nič, lebo... Tak, dámy a pánové, jdeme na to. Začnem? Začneme si robiť trošku poriadok medzi vami. Jan Bendík. Toto je tvoja štandardná chôdza pri rozhodnutí. Nehýbeš rukami, len tak prídeš. A včera sa ti ale zadarilo. Myslím, že to mnohí tak vnímali, aj porota. Tak aby sme na úvod nerobili nejaké veľké drámy, poprosím ťa, keby si sa išiel z tohto rokového kola trošku upraviť na toho Karla Gotta, dobre? Monika Bagárová. Moniko, ty jsi podle mě předvedla jeden z nejlepších tvých výkonů na divadelních prknech v duetu s Janem Bendíkem. A já mám strašně velkou radost, že si duety zaspíváš i příští týden. Budeš moct ukázat, že to v tobě je. Neříkejme tomu příštímu kolu jenom kolo Karla Gotta, budou tam i duety a duety byly vždycky výbornou součástí slovenské Superstar, takže uvidíme 3 duety a ty budeš v jednom z nich, utíkej. Jdeš? Denis Lacho. Tvoje meno dnes odznelo, Denis. A možno neodznelo posledný krát, určite ho ešte budeme dnes večer nejako skloňovať, ako nevieme, zatiaľ si skráť chvíľu v čakárni. Dominika Stará. Já jsem dneska přes ty duety, pojďme si říct, že už máme jenom 2 holky v soutěži, to znamená minimálně jeden duet musel být pánský a jsem rád, že bude skutečně jenom jeden, protože Dominika Stará postupuje do dalšího kola. Domčo, pojď sem. Tak počkaj, ale ja chcem. Bež, Utíkej. smer duety. Martin Chodúr. Poď do čakárne. Miroš Majda. Servus. Miro, kdyby si dneska vypadnul, tak jsou všichni ty největší blázni. Postupuješ do dalšího kola. Bež, bež. Ben. Bene, máme pro tebe jednu takovou informaci. Nepůjdeš ani nahoru,
ani dozadu, ale my oznámíme našim televizním divákům, že dneska vypadne jeden z trojice. Denis Lacho, Martin Chodur, Ben Kristoval, pojďte k nám. Podívejte se na ně. Urobili sme ti tu takú spoločnosť, urobili sme Martinovi spoločnosť, Denisovi. Denis tu už stál, aj ty si tu už stál, Martin je tu prvýkrát. No, veci sa všelijako vyvíjajú. Viete, že táto súťaž má pred sebou ešte niekoľko kôl a to, čo sa na začiatku môže zdať evidentné, sa môže zmeniť. Si týchto vecí vedomý? Určite. Ako sa tu cítiš? Divne. Divne však? No. Zvláštny pocit. Dobre, ja som si chcela zatiaľ len pokecať. Leoš, pošli niekoho niekam, prosím ťa, len mňa nie. V naší soutěži se strašně mění ty sympatie v průběhu celého kola. Martin Chodur postupuje do dalšího kola. A já bych chtěl teďka hrozně slyšet pocity obou kluků. Ja by som ešte možno doplnila, že to nie je ani tak o sympatiách. Veľmi veľa zaváži aj ako sa komu zadarí v tom jednotlivom kole. Čiže niekto môže zrazu veľmi prekvapiť a môže sa zachrániť. Ben, ty si tu už stál a chceš vedieť, aké sú jeho pocity? Verbalizovateľné? Ne. Takisto. Kluci, zkuste to, nějak jste odspívali. Ja neviem, ja mám pocit, že asi už pôjdu proste. Ty máš aký pocit? Neviem. Máš pocit, že by si mohol vypadnúť po tom včerajšom výkone? No včera to nebolo dobré a... Ben zaspieval určite lepšie. Ben zaspieval lepšie. Milí televizní diváci, minulý týden jsem vyřazoval já, takže dneska to odnese v tom samozřejmě moderátorském slova smyslu Adela. Adela vám oznámí, kdo nebude zpívat duety, kdo nebude zpívat píseň Karla Gotta, kdo nepostoupí mezi top 6. A strašne ma to mrzí a ja viem, že tu prežívate hrozné nervy, ale tak je to naša práca. A koho sa dotknem, nepostupuje a opúšťa československú superstar po včerajšom vynikajúcom, všeobecne veľmi vydarenom rokovom kole. A chcela by som s poľutovaním oznámiť aj českým, aj slovenským divákom, že v budúcom kole už neuvidíte ani neupočujete mladého muža menom Ben Kristoval. Zagratulovala za to všetko, čo si tu predviedol. A myslím, že ti včerajšie kolo fakt vyšlo. A si hrozne zlatý, že sa usmievaš v takejto situácii. Prichádzajú kamarádi. Myslím si, že je naprosto jasnou věcí, že československá superstar přichází o velmi výjimečného soutěžícího. O súťažiaceho s veľmi krásnym a veľmi zaujímavým hlasom. Možno, že môžem hovoriť aj trošku za porotu s nevždy úplne vyváženými a vyrovnanými výkonmi, ale ten včerajší bol jeden z tých lepších. A ja keď si spomeniem na Family Portrait zo semifinále, tak to bolo čosi veľmi, veľmi krásne. Já mám dokonce pocit, že ta písnička za chviličku zazní. Áno, bude to Benova Labuťa pieseň. Ale zase povedzme si aj v tejto dramatickej chvíli, že Ben je práve z tých, ktorí sa nestratia. Bene, pojď k nám, pojď. Tak povídej. On je úplne v pohode. Co mám povídat?